Nah, ini Ronaldo naik deh. Ronaldo tersisih dari Euro 2024. Sekarang dia main panjat tebing, panjat dinding. Salut, berani, adrenalinnya tinggi dan ototnya kuat juga nih ya. Latihan sih. Keren lah. Oh, berani kan? Kira-kira Hei, berani gak tuh kayak gitu? Tuh, kan Ronaldo sekarang kan. Ronaldo nggak main bola, panjat dinding nih. Gak kuat ya, kan? Gak kuat dia, sekali lagi naik. Ayo lihat, ah? Itu cewek. Tuh, bingung nih. Ininya susah tuh kan. Tuh. Beda, bukan sepatu futsal. Sepatu buat panjat dinding. Seperti Portugal tuh, Ronaldo juga tersingkir. Di atas Spanyol kayaknya. Ayo next sekali lagi, ayo, ayo. Ayo bisa, ayo. Aduh. Ayo. Enggak. Ini nyok. Angkatnya gitu. Hah? Iya. Tuh. Hah? Ya. Salut tapi tepuk tangan. Mantep deh. Bisa setinggi gitu. Batu Rasat setinggi mana Rasatnya yang nangis ya? Low battery.